Horas samanginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namion marhiti akka pikiran nami, na mungkin bui mangurupi hita di pangaradiota di jamita partangyangan, songoninang di jamita di hari Minggu, si ganuk Minggu. Di video online patol hason nami tu hita pikiran nami, na mungkin bui mangurupi hita di jamita tu hari Minggu tanggal 30 Juni 2024. Turpukta ima natar surat di surat ni Apostel Paulus napa duahon 2 Korin bindu tolu ayat 2 sahat ro di ayat onom songonoma di dok disi. Hamudo surat nami naung sinuraton tu bagasan rohanami natinanda jala jinahani saluhut jolma. Aitadado hamu surat ni Kristus nahupaturehami sinurat sodohot tinta marhite sian tondini debatana manguluido dada tu panuratan batu alai di panuratan daging ima ate-ate. Posdorohanami taringot tusi tu debata marhite-hite Kristus. Dada tahu hami sian diri nami anggotung mamikiri agiaha sian diri nami sandok sian debatado hatawon nami ibana do patauho kami gabe parhalado di padan naim baru na marhite sian tondii dada marhite sian surat aina manuru do surat tondii do pangoluhon. Amang inang kujahami turpuhon di pikiran nami adok sada pandohan di bahasa Indonesia na lagi somal di dokalak saunari ima perkataan apa yang paling meragukan selain OTW. Perkataan apa saja yang paling sulit dipercaya selain perkataan OTW. Berarti molo perkataan OTW ataupun on the way itu sudah pasti diragukan. Dak tahui, alana somal ngai dia hamu di dalan, tapi dibagas dope. Manang maridi dope. Lalu dia katakan perkataan apa lagi yang sulit dipercaya selain OTW, selain on the way. Ima misalnya kaulah satu-satunya dalam hatiku. Belahlah dadaku hanya ada namamu. Ya itu semua adalah rayuan gombal, paling diragukan dan sulit dipercaya. Dan ketika kata-kata itu diucapkan, orang sudah mulai ragu 75%, benarkah itu atau tidak? Karena pada kenyataannya itu semua hanya perkataan-perkataan manis. Termasuk tadi yang selalu diragukan on the way, padahal sebenarnya tidak. Apa hubungannya? Songon dia marupani maksud ni tu turpuk taon. Molo huidahami amanginang di turpuk taon. Sotung gabe pandohan si huton Yesus. Gabe pandohan yang harus diragukan atau tidak lagi istimewa. Karena pandohan si huton Yesus manang au halak Kristen tidak lagi dipercaya. Karena sesungguhnya mereka yang menjadi Kristen akan aporsiai si huto Yesusi dang be mangolu hombartu na niulahon manang na niajarhon ni Tuhan Yesus. Alani de benar say di tonahon Apostel Paulus di surat naon tu huria Korintus asa takas tarida di parange doh diulaon nasida. Naung si ihuton Jesus nasida. Aka naung porsea nasida. Asing manian parangeni nasida dalam arti asing gabe parange si tiruo manian. Gabe parange songon parangeni Kristus manian. Songon surat ni Kristus nabui jinaha saluhut jolma mandok tohodo nasida naung porsea. Alai kondisi si songoni dang dapot dope dihuriai. Ala say godang dope rohadiri di nasida.
ego aka ginjang ni roha rupani nak penang takas diboto na sida barita nauli naong pinatolhas ni Apostol Paulus tu na sida ima barita haheheoni dohot barita haluaoni alay dang dope mangolu na sida di bagasan barita naulii, di bagasan perjuangan dope na sida ditogihon Apostol Paulus asa mangolu hombartu panjauon naung sahat tu na sida. Asa unang goar Kristeni manang si ihuto Jesusi gabi songon sada sebutan dalam arti olok-olok yang hanya sekedar menunjukkan pengikut Kristus secara perkataan alai dangadong tarida anggo di pambahenan. Jala mulut ingot di bahasa Batak macai takas dui. Mulidok Kristen berarti halak Kristen. Alai mulidok Kristen adong de ende diterjemahon sian spiritual song negro spiritual song naing Kristenau. O Tuhaku Kristen artinya parangena sarupa dohot kuarnai. Alani do benadoka makin dijolo unang gabe pandohan Kristen, manang Kristen, gabe songos sada lelucon. Adak tohoi si huto Jesus si. Alani aha ala nung gabe somal akan namang guari diri na si huto Jesus dang mangolu hobartu na niula na niajarhon ni Tuhan Yesus di ngolu na sida sigano pare. Ima hui dahami amang inang. Namang ihuk muse ditogihon Apostol Paulus do ruas ni huriai manang naman jaha surat Korintusi asa marnida penjauan ni debata nang sahat tu apostoli mamaritahon barita naulii dang ala hagogoon ni nasida. Alai debatado namang alihun gugu di nasida gabe didok nasida di son di ayat onom ibana do patauhon hami gabe parhalado di padan naim baru namarhite sian tondii parhalado di padan naim baru ahado maksudna di padan naim baru ima di padan na ni suraton di bagasan roha dangbe di bagasan batu dohot na idok nakinani rupani alai panjauon na langsung tu bagasan roha noma nungatakas mangulu Kristus di bagasan nasida ima badan na baru ganup na mangulu di bagasan Kristus jala mangulahon hombartu lomo ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus ima nasida akan na mangulu di bagasan badan na baru badan na gok holong ni roha dang mangulahon akka ulaw nibe ala ni natarsurat ikon ulahonon alai mangulahot saluhut ulaw na denggani ala ni holong ni roha. Kita tidak lagi mengerjakan segala sesuatu yang baik karena memang diperintahkan untuk melakukan segala sesuatu yang baik. Tidak. Kita melakukan segala sesuatu yang baik karena kita mengasihi Tuhan. Karena kita tahu itu baik dan menyenangkan Tuhan. Dan Tuhan melakukannya. Dan telah menjadi contoh dalam segala sesuatu perbuatan yang baik karena kasihnya. Untuk itulah kemudian kita mengikuti melakukan semua yang baik. Bukan karena disuruh lakukan. Tidak. Tetapi karena kesadaran diri sebagai ucapan syukur atas kebaikan Tuhan. Maka aku melakukan segala sesuatu yang baik. Ima huidahami diturpuk taun. Jala. Segala sesuatu yang baik itu adalah perbuatan yang berkenan di hadapan Tuhan. Tidak bisa dikerjakan secara sendiri. Dang boy tarulai holan ala ni hagogo otta ikon rapdo debatado hita molo mangulahon saluhut ulaon nadenggan. Saluhut ulaon nadenggan ni ima targoar may bagian dari penginjilan parbarita naulion. Molidok tanggal 30 Juni 2024 songot pesta 125 tahun sending di Huriatta. Sudi Huriatta HKBP mames tahun sending 125 tahun nang tolhas tu Tanah Batak nang tu marhite-hite Huriatta marhite-hite pakobasion ka misionaris ima saluhut na akka ulaon na denggan. Jadi yang terbaik dalam penginjilan itu adalah
do something like Jesus ala surat ni Kristus dohamu atong moledok Kristen dohamu hangoluhon sotung gabe marisuang pandohane molo si ihuto Jesus dohamu hangoluhon pasti mampu ala dimampukan Tuhan itu asa unang gabe marisuang pandohani gabe haduan gabe pandohan na somarargai ala somangulu hita di bagasan hata dohot poda dohot pangajarion itu hatta Yesus Kristus. Ima amanginang pikiran nami anggiat boy mangurupi hita.